Культурӕйы къабазы цы нысаниуӕгджындӕр цаутӕ ӕрцыд, уыдонӕй сӕ иу уыд спектакль «Фатимӕ-йы» премьерӕ, кӕцы ӕвдыст ӕрцыд Паддзахадон драмон театры ног бӕстыхайы. Ацы цаумӕ бирӕ азты ӕнхъӕлмӕ кастысты республикӕйы цӕрджытӕ иууылдӕр. Премьерӕмӕ билеттӕ уӕй ӕрцыдысты фыццаг бон. Символикон уыд, Къостайы азы фыццаг спектакль кӕй ссис стыр фыссӕджы уацмыс, уый дӕр. Спектаклы ӕвӕрӕг режиссер у Дзуццаты Тамерлан. Бирӕ тых, рӕстӕг ӕмӕ ӕгъуыссӕг ӕхсӕвтӕ ӕнӕхъуаджы нӕ фесты. Спектакль уагъд цыд дыууӕ сахаты бӕрц, ӕмӕ ацы рӕстӕджы залы бадджытӕ цымыдисӕй сӕ хъус дардтой сценӕйыл цы цыд, уымӕ. Фатимӕйы роль сыххӕст кодта Мӕргъиты Инга, Сосланы роль Бибылты Сослан, Ибрагимы Пӕрӕстаты Дмитрий ӕмӕ Наибы роль та Наниты Виталий. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд декорацитӕм. Дӕ мад куы фӕхицӕн йӕ цардӕй, уӕд дын мӕн узӕлӕг нӕ уыд, ӕмӕ стӕм Хуыцауы Дӕуӕн хӕрз сидзӕрӕн йӕ фыд. Мардта ахӕм. Кӕндзынӕн мӕ чызгау хъомыл дӕу, стӕй уӕздандӕр кувӕн дӕтдзынӕн. Ацы аз 270 азы сыххӕст Уӕрӕсейы зӕххыл фыццаг ирон минӕварад куы байгом, ууыл. Уый фӕдыл Уӕрӕсейы культурон столицӕ Санкт-Петербурджы уагъд ӕрцыдысты Ирыстоны культурӕйы бонтӕ. Цытджын мадзӕлтты хайад райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Мадзӕлттӕ уагъд цыдысты мультимедион парк «Россия моя история-йы. Ирыстоны культурӕйы бонтӕ райдыдтой ирон адӕмон уӕлӕдарӕсы равдыстӕй. Ам ма презентаци уагъд ӕрцыд киноныв Ирыстон ӕмӕ ирон зындгонд адӕймӕгтӕн, кӕцыйы дзырд цӕуы спорты, культурӕйы ӕмӕ зонады размӕцыды хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдоныл. Бӕрӕгбонон мадзӕлтты фӕлгӕтты Санкт-Петербурджы Ирыстоны фыццаг минӕварады бакондыл 270 азы сӕххӕсты майдантӕй Бибылты Анатоли схорзӕхджын кодта къорд адӕймаджы. Хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты политиктӕн, культурӕйы архайджытӕн, ахуыргӕндтӕн, Ирыстоны диаспорӕйы минӕвӕрттӕн. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ музыкалон аивадмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны хӕстон цауты рӕстӕджы адӕймагдзинад ӕмӕ ӕхсар равдисыны тыххӕй Кады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд Мариинаг театры симфонион оркестр Гергиты Валерийы къухдариӕгадӕй. Афтӕ ма Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмты ӕхсӕн хӕлардзинад фидар кӕныны хъуыддагмӕ сӕрмагонд хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй Гергиты Валерий хорзӕхджын ӕрцыд юбилейон майданӕй. Ӕрвылаз дӕр Нарыхъӕуы уӕрӕхӕй банысан ӕрцӕуы гениалон поэт, ирон адӕмӕн иуыл стырдӕр хӕзна ирон фӕндыр чи балӕвар кодта, Ирыстоны кадджындӕр фырттӕй сӕ иу Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон. Ацы аз Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 160 азы кӕй сыххӕст, уый фӕстиуӕгӕн ам уагъд ӕрцыд ноджы масштабондӕр мадзал. Мадзалы хайад райстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕуджытӕ Бибылты Анатоли ӕмӕ Битарты Вячеслав, фысджытӕ, хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, студенттӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хицӕн районты минӕвӕртты хайадистӕй арӕзт ӕрцыдысты подворьетӕ. Уазджыты размӕ рахастой ирон националон къӕбицы хӕринӕгтӕ, фӕззӕджы ӕркӕнгӕ тыллӕг ӕмӕ ирон уӕлӕдарӕс. Нармӕ ӕрбацӕуджытыл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ кафт ӕмӕ зардимӕ. Цӕгат Ирыстоны бӕхты театр Нарт бацӕттӕ кодта театралон равдыст бӕрӕгбон хӕхты. Адӕмы дисы ӕппӕрста йӕ хайад исджыты артистизм. Адӕмы размӕ рахызт Къоста, кӕцыйӕн иууыл сӕйрагдӕр уыд рӕстдзинад ӕмӕ йӕ адӕмы рухс сомбон. Цӕргӕсы бадӕн бӕрзонд Хъӕриуы айнӕгыл банцад Эй, Къостайы зарӕг ирон риуы. Республикӕйы ма ноджыдӕр уагъд ӕрцыд бирӕ культурон мадзӕлттӕ. Организацигонд ӕрцыдысты равдыстытӕ куыд Хуссар Ирыстон, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы курдиатджын нывгӕнджытӕн дӕр. Уыдон нымӕцы зындгонд нывгӕнӕг Ника Сафронов дӕр уый хуссарирыстойнаг аивадуарзджыты базонгӕ кодта йӕ сфӕлдыстадимӕ. Ирон адӕмон кафт пропагандӕ кӕныны нысанӕн паддзахадон телерадиокомпани Ир бацӕттӕ кодта проект «Кафт». Проекты хайад райсын йӕ бон уыд алкӕмӕн дӕр. Конкурс байгом октябры мӕйы. Хайад дзы райстой 100 кафӕгӕй фылдӕр. Жюрийы уӕнгтӕ Быценты Геннадий, Тедеты Валентина, Ӕлборты Гемир, Гугутишвили Медея. Уыдон раз лӕууыд зын хӕс, равзарын хъуыд иуыл хуыздӕр кафӕджы. Ныр проект кӕронмӕ бахӕццӕ, иуыл хуыздӕр кафӕгыл нымад ӕрцыд Джиоты Вадим. Уымӕн лӕвӕрд ӕрцыд сӕйраг приз 100 000 сомы. Дыккаг бынат бацахста Засеты Вадим. Уымӕн та лӕвӕрд ӕрцыд 50 000 сомы. Ӕртыккаг та ссис Гӕззаты Арсен, уый та хорзӕхджын ӕрцыд 3000 сомӕй. Кобостагондӕ Тадтаты Оксана сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕстӕн.